Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Lokual ku ta enkantá mi ta pa yuda hende progresá i bai dilanti i amplia nan mente i spiritu pa asina ei nan por bin konosé nan mes i konosé Dios mas. Awe mi ta papia over di un tema ku hopi hende ta papia di dje, Konosé bo mes, Ken mi ta? Unda mi ta bai? E tema aki ta hopi interesante pasobra un hende tin diferente área den su bida. E tin e área físiko, e tin e área spiritual, e tin e área mental, e tin e área di emoshon, emoshonal, e tin e área kognitivo. E persona ku tin tur e áreanan den balansa, Konosé mes su mes bon. Bo por puntra bo mes tur dia di nobo ken bo ta i na unda bo ta bai. E konosé bo mes ta importante pasobra e ora ei bo sa kiko bo ta gusta, kiko bo no ta gusta, kiko bo laga nos bisa tal haña leuk i no haña leuk, kiko ta e kosnan ku bo ta haña great i bon i nèchi. E kosnan ku bo no ta haña great, bon i nèchi. I asina mi por sigui menshoná un lista largu di kosnan ku bo mester sa di bo mes. E mester ta ku si un hende puntra bo ken bo ta, bo por splik'é mesora ken bo ta, komo hende, komo persona, komo ken bo ta den karakter, komo ròl ku bo tin komo mama, tata, esposo, esposa, komo tanchi, tio di bo famia. Bo mester por konta un hende over di e skolnan, bo estudio, bo mester por konta un hende di bo hòbinan, kosnan ku bo ta gusta, kosnan ku ta agradá bo i desagradá bo. Bo mester por konta un hende di bo emoshonnan, ku bo sa kon pa manehá ku bo emoshonnan, i bo mester por konta un hende over di bo parti spiritual. Sin emoshon i bira nèrvioso, sin rabia, haña renkor, òf sin bira dudoso i tembloso. Si bo sa ken bo ta, bo ta bai sinta Analisá mas pa bo por sa bo mishon, i si bo sa ken bo ta, bo ta bai duna mas pasobra bo por sirbi, pasobra bo sa ken bo ta, unda bo ta pará, den kiko bo ta plantá, i bo sa ku niun hende no por basha bo abou pasobra bo sa ken bo ta. Ta p'esei e ta hopi importante pa un hende sa su identidat. E ta importante pa un hende sa su personalidat. E ta importante pa un hende sa di su pasado, di su presente i su futuro. E ta importante pa un hende sa di su emoshonnan. E ta importante pa un hende sa kiko e ta pensa. E ta importante pa un hende sa su vishon i mishon. Ke mendi ta Asina tantu kos tin ku un hende por papia di djele i mester sa di djele i por aktua riba e lokual ku e ta. Ta p'esei, awe mi ta puntra bo, Bo konosé bo mes? Bo sa ken bo ta? Ken bo ta? Bo por konta mi semper ken bo ta, pasobra kurason ku kurason ta konektá i e kurasonnan mester ta felis. I si abo ta felis, tur hende rondó di bo ta felis. Si ami ta felis, tur hende rondó di mi ta felis. Pero nos mester sa promé ken nos mes ta. Enjoy the journey!